wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada alim ulama, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa beserta tokoh-tokoh masyarakat, para imam, dan orang-orang tua kita, wabil khusus keluarga besar Sohibul Hajah, Sohibul Bait yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada tuan rumah yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang lima waktu. Sebelum Nabi diberangkatkan, Nabi terlebih dahulu dibawa ke tepi telaga Zamzam. Dibedah dada Nabi, dibersihkan hati Nabi yang memang sudah bersih. Karena hati Nabi itu bagaikan amas. Amas itu sampai ke bila haja kada pernah bakarat. Kalau sampiyan manukar amas, kalung kah, galang kah, sakali dipakai seminggu bakarat, bulikakan. Itu lain amas. Kalau amas kada bakal bakarat. Hati Nabi kada menerima karat. Hati Nabi bagaikan amas, amas itu lembut. Makanya hati Nabi lemah lembut. Kada sama dengan hati kita. Hati kita ni bisa bakarat. Kama tasda'ul hadid, ujar Nabi, seperti bakaratnya wasi. Makanya bila kita ni sudah keras hati, itu tahan patah, manyarah maka kada. Sampai bangga dia bacakap, aku terus terang haja, jar sidin. Kalau orang baik awan aku, aku lebih baik daripada orang. Tapi jangan coba-coba jahat awan aku, jar sidin. Tarai coba, aku akan lebih jahat daripada itu orang. Bangga sidin. Kenapa? Hati karas. Lalu kenapa hati yang dibersihkan? Karena hati itu supir kehidupan. Baik apa tidak perjalanan hidup kita tergantung hati kita. Bila hati kita bersih, baik, daripada penyakit hati, maka perjalanan hidup akan baik. Seperti mobil. Mobil itu baik apa tidak perjalanan mobil, tergantung supirnya. Kalau supirnya hebat, pengalaman membawa mobil, maka penumpang aman. Taguringan, apalagi dasar asli pangguringan. Urang ceramah ja guring. Ada magan serius sedikit, untuk-untuk. Apalagi di mobil nang nyaman, makin lagi janak guring. Tapi kalau supirnya kada lihai, membawa mobil kada tenang, penumpang gelisah dan mabuk. Jajak din rem bakajut, tajungkang ke belakang. Jajak din gas, tajungkang ke belakang. Jajak rem, tajuramba ke hadapan. Di tikungan tancapnya gas, awak sama awak bahantam. Kenapa kita ni hidup selalu kada akur, saling hantam-mahantam? Jawabnya, karena hati kita bermasalah. Maka itu bagus sudah ada nyanyian, jagalah hati, jangan kau nodai. Tapi ada yang nambahi, jagalah suami, jangan sampai takawin lagi. Siapakah nambahi? Urang Farid Ruslan ni loko nambahi. Ujar sahabat Ali karramallahu wajhah, penyakit hati yang berbahaya, yang membuat gagal kita jadi urang baik ada lima macam. Maka itu jar sahabat Ali, laula khamsu khisal lasaran nas kulluhum salihin. Jikalau tidak karena lima macam penyakit hati, niscaya kita ni seberataan jadi urang baik. Tapi kenapa kita gagal jadi urang baik? Karena ada lima macam penyakit hati. Yang pertama, jar sahabat Ali, al-qana'atu bil jahli. Hidup menerima tanpa ilmu. Anak kada sakulah kada merasa bersalah. Amun anak kada begawi dimamai. Amunnya kada sakulah ranai. Gagal kita jadi orang tuha yang baik. Kenapa? Sebab karena selamatnya hidup harus beilmu. Karena ilmu itu ibarat kendaraan remnya. Biar kendaraan jangan menumbur orang, jangan kecelakaan, maka kendaraan pastikan remnya baik. Bila remnya kada ada, maka besar kemungkinan akan menumbur orang. Tapi kalau remnya ada, besar kemungkinan akan selamat. Maka itu anak harus dibekali dengan ilmu agama. Paling tidak anak kita bisa membaca Al-Quran. Mun kita ni apa boleh buat, sudah telanjur tuha, ilat karas. Handak belajar Al-Quran ngalih. Jangankan belajar Al-Quran, belajar bahasa pindah daripada bahasa Banjar aja ngalih. Ulun sampai ke Pekalongan sudah tuha, handak belajar bahasa Jawa kada bisa. Kenapa? Lidah karas. Anak kiai main-main di atas, kutagur, "Wi," jaku, "ojo dolanan nang kono, mengko tibo." Diketawakannya, kena tekanan nadanya kada pas. Ulun, apa namanya, bejalan ke pasar, ada tetamu mbah. Ja mbah tu nya patuh pang. "Wi Mas," ja, "suwi nemen ora ketok-ketokan. Endi mau?" ja. "Lawasnya kada kalihatan," ja. "Ke mana tadi?" Ulun jawab, "Mulih kampung, Mbah." Ada ulun kawan dari Temanggung, lawas kada betamuan. Kutagur ai jua, "Wi Mas," jar ulun, "suwi nemen ora katok-katokan." "Kampret kau," katanya. Rupanya beda makna. Kalau suwi neman ora ketok-ketokan, lamanya dak kelihatan. Kalau suwi neman ora katuk-katukan, lawasnya kada bisi lawar harganya. Ulun handak nukar pisau silat. Jar kawan ulun, hati-hati mas, jar. Jar ulun aman, silat silit, silat silit. Kalau silat pisau silat, kalau silit burit. Kita urang Banjar ni nyambat pisau silit, padahal silit tu burit. Nang manjual bibini, jadi kutakuni, mbak, jaku, ono dul silit ra? Silitmu, jar. Sarik banar sidin. Kada jadi aku nukar pisau silit. Sampai wahini inya pinandu di ulun masih, bila ulun datang, wih kapan teku, bengi, jaku. Dalam hatiku, pisau silit kamarin endi, kada ada diambilakan. Kita apa boleh buat, sudah karas ilat. Anak kita harus fasih membaca Al-Quran, kada ada tawarannya supaya kita jadi urang tuha jangan gagal jadi urang baik. Paling tidak anak paham parukunan, mana bacaan niat mandi wajib, mana bacaan niat puasa, harus dilajari. Jangan tapahurup ja diam hulu. Ini bacaan mandi wajib, bantaikannya nawaitu sauma ghadin. Sakali masuk ka WC, Allahumma laka sumtu. Handak bamakan tahi ka WC. Itu bacaan buka puasa. Uma guru ai, jar, aku handak ai mamasukakan anak ni ka pesantren. Tapi anakku ni pambabal banar, maraha. Asal anak tu hakun haja, pambabal kah kada kah, masukakan, ada tu manfaatnya. Ada urang bahari masuk ka punduk, pambabalnya minta ampun. Tapi masuk sidin. Rupanya urang pambabal ni lah ada punya kelebihan. Inya rajin baibadah. Rupanya nangapa haja doa kada mau hapal. Kecuali sebuting haja hapal doa, doa makan. Karena gurunya pasang syarat, bila kada bisa membaca doa makan, kada boleh makan. Apa din taliur mahapal. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Hapal. Sehingga digalari kakanakan Allahumma barik lana ngarannya. Karena bila berdoa, Allahumma barik lana. Imbah sembahyang, Allahumma barik lana. Handak tulak, Allahumma barik lana. Bagalarlah Allahumma barik lana. Tulakan ka urang aruh, digawi kawannya. Urang bahaul. Tahlilan. Urang pambabal ni khusyuk batahlil, takicing-kicing mata sidin. Kawannya nang bisa ni barunding dah. Tinggalakannya turun ka tanah. Baganaan di bawah perumahan. Sakali sudah habis berzikir, itihi kiri kanan, tiada lagi kawan. Kanapa taimbai sakit parut, jar sidin. Mungkin handak bahira, handak apa, maka kadadaan. Pas giliran baca doa haul, siapa nang disuruh? Dada. Ujar tuan rumah, pian baca, pian santri. Waduh, jar sidin, musibah nih. Baca sidin doa handak makan ampat lima kali, panjang ai jua. Jar sidin, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Jar tuan rumah. Amin, jar tuan rumah. Tuan rumah bungol jua. Kada tahu doa bacaan makan, dikira iya doa haul. Cuman dibuli-buliki sidin, akhirnya dihuhulut kakawanannya. Rupanya suatu saat inya bejalan malam. Begitu bejalan malam, bejalan malam, sakalinya tatamu hantu suluh. Nah, kakawanannya membacakan ayat kursi, ditiup, bertambah beparak. Hantu suluh tambah parak. Bacakan lagi Yasin, bertambah parak. Bacakan surah Ikhlas, makin bertambah parak. Maju kawannya tadi, bacakannya, Allahumma barik lana fima razaqtana. Tahambur hantu pucung bukahan. Jar hantu pucung, lambat bukah dimakannya kita. Ada haja lo manfaatnya. Maka Bu ai, pambabal ka anak, masukakan ke pesantren kadada ruginya. Malaran tahan mengusir hantu pucuk kuntilanak. Ada kisah guru kami. Jadi jar sidin, kita ni ada kah keturunan alim kada kah, anak pundukakan haja. Uma guru ai ja, aku ni handak ai mamundukakan anak, tapi apalah daya, kami ni dak ada katurunan. Maraha ada kah katurunan kada kah, pundukakan haja. Cubalah ja guru ai nayat, abahnya tukang jarat burung baburak, neneknya tukang jarat harimau, datuknya tukang tangkap buhaya. Jadi kadada katurunan urang alim, mangangalihi munduk, kada usah, pundukakan haja anak. Apalagi nang imbah basunat tadi, bila inya handak munduk, pundukakan. Ada kah katurunan kada kah, ada haja tu manfaatnya. Jadi ada kisah di kampung tu urang bisi anak lalaki kaampatnya, masukakannya ka punduk, cukup tahunnya bulikan. Abahnya handak malihat kamampuan anak mambaca kitab, hadirkan neneknya, suruh anak nang ganal baca kitab. Sakalinya kada bisa. Jar abahnya, napa ikam ulah di punduk nak, lawasnya munduk baca kitab kada bisa. Ujar anaknya, bah ai, ulun di punduk mandalami ilmu dukun mandukun. Ai, jar abahnya, kanapa ikam masuk punduk maka kaluar jadi mbah dukun? Sarik abahnya. Ujar neneknya, maraha anakmu jangan disariki, urang munduk tu ada haja tu manfaatnya. Baranai abahnya. Suruh anak nang kadua, ikam baca kitab, kada bisa jua. Jar abahnya, napa ikam ulah di punduk nak? Ulun bah ai di punduk balajar ilmu patri mampatri. Bila ada drum bucur ulun tampal, panci bucur ulun tampal. Aduh, jar abahnya, parah lagi nang ini. Kanapa masuk punduk kaluar jadi tukang patri? Sarik abahnya. Jar neneknya, jangan disariki, ada haja tu manfaatnya. Sakalinya nang katiga pulang, jar abahnya, baca kitab nih, jar anaknya, kada bisa bah ai. Jar abahnya, napa ikam ulah di punduk? Ulun balajar panah mamanah. Ai, jar abahnya, handak jadi pamain Arjuna sikung nih. Sarik abahnya. Jar neneknya, maraha jangan disariki, ada haja tu manfaatnya. Sakalinya nang tarakhir, ikam nak nang paling bungsu nah, harus bisa mambaca kitab. Sakalinya disuruh mambaca kitab, ujar anaknya, ulun kada bisa bah ai mambaca kitab. Ujar abahnya, napa ikam ulah di punduk? Ulun bah ai jar di punduk balajar ilmu tarabang. Ai, jar abahnya, handak jadi mak lampir saku ngini, jar sidin. Sakalinya hari baganti hari, minggu baganti minggu, bulan baganti bulan, tahun baganti tahun. Sakalinya di zaman itu kan zaman karajaan. Rupanya raja kahilangan anak yang cantik jelita. Kada dapat mancarii, maka raja maulah sayumbara. Ujar raja, siapa yang dapat anakku selamat, maka dikasih hadiah yang besar, dan kalau inya lalaki langsung dijadikan minantu. Nang sapaadingan ni adingnya bausul. Ujar adingnya, bang, kaya apa kalau kita umpat sayumbara? Jar abangnya, ding ai, sadar dirilah kita. Kita ni kan urang tamatan pesantren, mana bisa besaing di luar sana. Ujar adingnya, abang kan mbah dukun. Coba dukun ni, jar sidin, di mana urang mambawa anak raja tu? Iya jua, jar abangnya, aku dukun. Ambil banyu saimbir, baca mantra, tiupkan ke banyu, maungkung anak raja di sebuah pohon, dibawa burung garuda terbang, tapi di sebuah pulau. Nah, jar abangnya, kaya apa kita maambil? Orangnya dibawa burung garuda di pohon, maka menyeberang pulau, jar nang ading, kita menyatar perahu, menyatar sampan, bakayuh ai baampat baading, sampai di tengah laut sampannya bucur. Nah, jar nang ading, matian kita, karam, kadada nang bisanya bakunyung. Lalu jar nang ading, kada usah kuatir, ulun kan tukang patri. Tampalnya sampan tu selamat kada jadi karam. Sampai ke subarang musyawarah, kaya apa maambil anak raja di pohon tu. Jar nang ading, aman, ulun kan lihai mamanah. Kalau ulun panah tidak akan salah sasaran. Ujar nang abang, bila kau panah burung garuda, anak raja tu dilepasnya. Kalau dilepasnya gugur mati. Ujar nang ading, kada usah kuatir, abang tinggal panah haja burung garuda, kena bila gugur ulun yang tarabang menyambutnya. Akhirnya dipanah, gugur anak raja, tarabang ading paling bungsu. Akhirnya anak raja jatuh di pangkuan anak paling bungsu. Bingung, siapa yang mangawini? Jar abangnya, ulun yang mangawini, karena bila kada ulun dukuni kada tahu tampatnya. Jar nang ading, kada bisa, mun kada kutampal perahu tu mau apa kita, jar sidin. Ujar nang ading, mun kada kutimbak burung garuda tu kada malapas. Jar nang bungsu, mun kada kusambut anak raja tu jadi tapai. Gugur tahantak, dada harapan lagi. Mun kaitu jar nang abang, musyawarah diulang, aku yang mimpin musyawarah. Ding, aku batakun, jar sidin. Ikam bisa tarabang hari itu siapa mangirimi duit? Abah, jar sidin. Ikam, ding, bisa manimbak burung garuda tadi siapa mambiri duit samalam? Abah. Abang pang bisa manampal sampan siapa mangirimi duit hari itu? Abah. Abang pang ja jadi dukun siapa mambiri duit? Abah. Mun kaitu jar nang abang, sepakat haja kita, anak raja ni julung ka abah haja. Maka abahnya 6 tahun duda sudah. Alhamdulillah, jar abahnya, berkah mamudukakan anak, ternyata dunia akhirat ada manfaatnya. Maka itu anak harus bailmu. Karena kalau kada bailmu, amal kada selamat. Hari ada kisah pangantin hanyar. Urangnya kada bailmu, tapi handak jadi urang baik, maras banar. Inya handak bamalam di rumah mintuha. Pikir minantu, mintuha ni penyembahyang. Padahal asli kada. Nang mintuha menyangka minantu ni penyembahyang jua, padahal sama asli kada. Cuman sangka baik. Nang minantu sebelum bemalam ke rumah mintuha, tulak ke pasar menukar buku panduan ibadah. Di situ ada tertulis tulisan Latin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dua kali. Asyhadu an la ilaha illallah, dua kali, tulisannya kaya itu. Oh, nyaman ai kaini ha, ujar sidin. Bamalam di rumah mintuha. Lakas bangun subuh, imbah mandi, baudu, langsung azan. Begitu azan, apa jar minantu? Allahu Akbar, Allahu Akbar, dua kali, ujar sidin. Wah, jar mintuha, hibat minantuku nih. Sanggup manyingkat-nyingkat azan nih, kalau kada urang alim kada wani manyingkat nih. Urang sakampungan kada suah azan kaitu. Sidin wani manyingkat, berarti urang pilihan. Lakas ai baudu mintuha tadi, kada salah dugaanku, jar sidin, hibat minantuku nih. Sakalinya imbah baudu, minantu takbir dah. Bagitu minantu takbir, mintuha baparak. Gawil di belakang tanda umpat baimam. Sakalinya minantu merasa mintuha di belakang membaca Fatihah balagu. Hahabisan balagu, mintuha kada mau kalah, baamin balagu jua. Asik balagu-laguan, sembahyang talimpua. Orang sembahyang subuh dua rakaat, bantainya tiga. Sudah imbah sembahyang, jar mintuha, kanapa nak ikam maka sembahyang subuh tiga rakaat? Ujar nang minantu, mimangnya bah ja di kampung ni berapa pasaran sembahyang subuh? Ada tu di pasaran urang. Ujar nang abah, urang pasarannya dua haja. Mun kaitu bah haja kita, karena sudah telanjur tiga, subuh isuk sarakaat haja lagi. Oh, akur haja, jar nang mintuha, sama pang, minantu bungul, mintuha tambuk. Mana bisa sah amal, kada bisa. Ada nang satu lagi kisahnya, kada beilmu tapi kada mau belajar. Makanya kita ni supaya jangan gagal jadi urang baik, bila kada tahu belajar. Biar kada ngerti betanya, jangan pura-pura paham. Ada kisah urang Banjar bejual itik, yang handak manukar urang kita Jawa. Jar urang Banjar, itik, itik mbak. Jar urang Jawa, iki lanang apa wedok? Urang Banjar mana tahu lanang widunya. Maksudnya tu itik laki kah itik bini kah? Baju ambatnya pang. Itik, itik mbak handak manukar kah? Jar sidin. Oh, jar nang Jawa, iki lanang apa widu? Ujar urang Banjar, bisa ai mbak ai berenang, cuman kada laju. Maleset kan? Orang pang mun kada paham betakun. Amun kada bisa belajar supaya jangan gagal jadi urang baik. Ini kada bisa, kada mau belajar, begana di kampung orang. Ada orang meninggal, orang sekampungan menyembahyangakan, surang kada suah sembahyang mayit. Umpat jua caka belajar satumat betakun. Fatihah hafal ha, Allahu Akbar hafal ha, baca selawat hafal ha, tinggal menambah Allahummaghfir lahu warhamhu amun lalaki. Amun babini Allahummaghfir laha warhamha, kan nyaman haja asal belajar haja. Kan sudah hafal jua kita bacaannya, cuman marasuk haja lagi. Ni kada batakun, kada belajar. Umpat jua nyambahyangkan mayit. Mata bakicing, tatarabasan. Bagitu Allahu Akbar, umpat jua Allahu Akbar. Sisilangan ai jar sidin. Sakalinya imam takbir nang kadua. Allahu Akbar jar imam. Allahu Akbar jar sidin. Sakalinya ruku. Urang dia ada rukuknya. Jadi jar imam pulang, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah jar sidin. Imbah sembahyang ada nang melihat. Jar nang melihat, kanapa pian maka sembahyang mayit pakai ruku? Aku ni jar ngalih ai, nang mati ni pang kawan akrab banar bahari. Jadi panghormatan terakhir taruku-ruku aku jar sidin. Oh, jar urang kampung, amun ngintu kawan akrab pian, minta tulung ai kina bacaakan talqin di kuburan. Nah, jar sidin, musibah kadua pulang. Tapi urang sumbung kada pernah mundurnya. Belajar kada handak, batakun kada handak. Membacalah, bisa aja pang baca tulisan Latin jua. Rupanya di situ tulisannya bila datang dua orang malaikat. Cuman angkanya tu terait. Tabaca tiga. Hai Pulan bin Pulan, jar. Apabila datang tiga malaikat penanya kubur. Yang di belakang ada bebisik. Dua jua ngahai, jar. Apa jar sidin? Uh, berarti yang satunya itu palsu. Hati-hati, jar sidin. Ngalih bangat tahu. Sudah bungul, sumbung pulang. Caka betakun, kada bisa sah amal kalau kada bailmu. Maka itu anak kita Mantal tak ada. Pokoknya kumpulkan aja. Monitor nih kan. Itu mun anaknya nyaman tarus itu digawian. Pikir mana? Mun anak kada pasian itu jua pang gawian. Madahi nambah pahala. Maraha tundukakan. Karena kalau inya beilmu, bila handak taubat nyaman. Tapi kalau kada beilmu, kaya mana taubat? Ada kisah preman handak betaubat. Bedua sidin. Jar sidin, kita ni sadang ai taubat dah. Awak tuha jua sudah. Jar nang saikung, ka mana kita taubat? Ka masjid haja, jar. Ujar preman nang saikung, jatuh martabat kita mun ka masjid, hulut urang. Kaini haja jar kita supaya jangan kalihatan urang, tangah malam haja ka masjid. Jar nang kawan, tangah malam masjid tutup, kaumnya gin bulik. Mun kaitu jar mahadang nang bebunyi mik ai di masjid subuh, berarti sudah ada urangnya, cucuk runding, sakalinya subuh tu kada taimbai bangun. Tadahulu sikung, jadi badahulu ka masjid, sakali sampai ka masjid hanyar imam surangan. Imam takajut, kanapa preman masuk masjid? Ujar imam, napa ikam masuk masjid? Salah masuk ikam. Napa jar preman? Aku handak taubat, Pak Imam ai. Nah, bagus tu sidin taubat, aku gin bahari preman taubat jadi imam. Pantas wani mahinggur nang preman ni. Darahnya darah preman jua walaupun sudah jadi imam. Jar Pak Imam, sudahlah ikam belajar masalah sembahyang? Ujarnya, sudah, Pak Imam ai. Aku betakun jar sidin, berapa rakaat sembahyang subuh? Tiga, Pak Imam. Tarik tarajang din, untung sawat melacung liwat lalungkang. Bulik ka rumah, taparaungan kawan nang handak taubat tadi jua. Kanapa bulik? Jar nang kawan, taubat ditunda, jar. Kanapa ditunda? Imam maamuk. Apa salahnya? Inya betakun. Berapa rakaat sembahyang subuh? Ku jawab tiga, terajangnya. Untung saat melacung liwat lalungkang jar sidin. Bulikan haja, aku di sini kada handak, aku terlanjur berniat sudah handak taubat. Pokoknya apa terjadi, aku ke masigit jua lah. Ujarnya, jangan ikam ni cangkal bah handak ke masigit, ku takuni nah, memangnya ikam berapa rakaat garang sembahyang subuh, jar sidin. Ujar kawannya, aku dua jua jar. Sudah haja bulik haja jar sidin. Aku nang tiga haja handak dibantainya. Apalagi ikam dua, selesai di tempat ikam. Akhirnya bulikan, maras kalo. Gagal lah jadi orang baik. Gagal. Kenapa? Kada beilmu. Maka itu anak kita harus sekolah. Maraha kita sudah terlanjur, anak barang jadi orang beilmu, satu. Yang kedua yang membuat gagal kita jadi orang baik, wal hirsu ala dunia, terlalu berambisi dengan urusan dunia, terlalu tamak dengan dunia, padahal dunia ini barang pasti. Setiap hidup pasti ada rezekinya, setiap hidup pasti mati. Bila rezekinya masih ada, inya kada mati. Bila rezekinya habis, inya mati. Yang kada pasti itu akhirat. Kita hidup di dunia ini pasti ada rezekinya. Asal hidup haja. Handak sembahyang kah subuh tadi, handak kada kah, tetap ai kita ada rezeki. Tetap ai kita kawa makan, tetap kita kawa minum. Kenapa? Itu barang pasti. Tapi kalau akhirat kada pasti kita ni nyaman apa kada. Tergantung amal kita di dunia. Bila amal di dunia baik, nyaman kita di sana. Bila amal kada baik, kada bakal dapat memakan makanan surga. Tapi kalau lahir ke alam dunia, pasti sudah dapat memakan makanan dunia. Pokoknya kaya apa haja, paasian kah kada kah, tetap makan kita. Tapi kalau di akhirat barang kada pasti. Maka bila bersamaan barang pasti awan nang kada, dahulukan nang kada. Ni kita hadir ni urusan akhirat. Ini barang kada pasti. Bila kita mendahulukan yang pasti, membelakangkan nang kada pasti, gagal kita. Umpama kita tulak ke orang aruh, disuguhi makanan lontong sepiring seorang, tu barang pasti. Ada kuih pulang tu, kaya pisang tu, tu kuih tu. Tu pisang hadapan pian tu kada pasti siapa ampunnya. Tergantung siapa nang tadahulu tangan mendarat di pisang tu. Makanya ulun itihi tarus siapa nang badahulu mendarat. Masih utuh haja. Tu kan barang kada pasti. Makanya bila dipersilahkan untuk menyantap hidangan, dahulukan nang kada pasti. Makan pisang hulu, makan wadai, lontong kaina. Kalau kita makan lontong badahulu, bisa habis pisang. Tapi kalau kita makan pisang badahulu, kada mungkin lah lontong di hadapan kita diambil kawan. Ndak ada sejarahnya sasudu kawan menyebelah ke lontong kita. Bila menyebelah, bantai wan siko. Kenapa lah itu punya kita? Bila kita mendahulukan dunia, hari ini kan kita banyak urusan dunia. Ada nang handak manabas, ada nang handak menyabit niur, kita tinggalakan. Itu kada hilang. Kita hari ini kada menyabit niur, niur tu kada hilang. Kita kada manabas kumpai, ada aja masih. Tapi kalau kada hadir di sini, isuk jangan cuba-cuba lagi ke sini. Tapi kita kada sawat mengait niur hari ini, isuk datangi kabun. Ada masih buahnya. Tapi kalau hari ini kada datang, isuk jangan lagi datang di sini. Kenapa? Aku bulik dah. Takuni tuan rumah. Aruh lah isuk pulang. Jadi harapan, ngini gin deg-degan sidin. Amun hujan labat, imbahan. Nah, jaku bungkus haja buat mobil. Jadi aku tahan seminggu, aku hangati. Jadi bulik aku maangkut makan ja lagi. Bila kita mendahulukan begawi hari ini, luput nang ini. Tapi bila mendahulukan ngini, niur kada luput. Masih ada. Tapi kalau datang isuk, tidak ada lagi acara. Maka dahulukan nang kada pasti. Biar kita selamat. Untuk apa kita mengutamakan dunia mati-matian? Dunia ini menipu. Apa tidak tertipu? Waktu lapar makan nyaman. Bila kanyang Nyaman lagi. Mana nyaman tadi? Dada. Kita ni lagi anum bunga-bunga. Nah, sudah tuha. Ni ibu-ibu ni semalam. Banyak nang bungas kaya Ayu Ting Ting. Sudah tuha, ada kaya Mak Lampir ha. Menipu kalo. Ulun ni semalam kaya Syamsul Bahri bungasnya. Sekali wahini beda tipis dengan Datuh Maringgih. Nah. Menipu kalo. Waktu anum gagah kita, sudah tuha apa ada? Bekisot. Menipu lah. Waktu sihat banyak kawan kita. Hari-hari mangupi. Begitu kita stroke, adalah kawan kita lagi? Nah, menipu. Kawan 1000, begitu kita sakit, tinggal satu jua lagi. Bila laki garing, seikung kawan lagi. Bini. Tu gin bemamai hari-hari. Ada urang datang. Mamai tarus. Han, nyaman loko? Iya, sidin. Waktu sigar kada di rumah. Oh, lelah tarus jar sidin. Takana uyuhnya aku, jar sidin. Nih, makan, nah, makan, makan. Kajalakan din teman. Aku melihat di YouTube ada. Tapi bujur bini tu. Amun sigar, kelujur sana, kelujur sini. Jam 12 hanyar bulik, iya lah, Bu? Sakali uyuh, bekisot di rumah. Oh, no. Iya. Hari itu maka amai. Jar indungnya, napa lambat bulik? Biasa ai, jar sidin. Sakali sudah nang uyuh, oh, no. Mamai bini ai. Nang bini gin uyuh, siapa lagi nang mengawani? Laki. Mana kawan yasinan, kawan ngarumpi kaya mana? Kawan menyambati urang bahari mana? Ini sehari kadang-kadang menyambati urang tulih baampat. Nah, sambat Imur, Imah, Ijur, Idah. Pina isuk pulang, tulak ka kampung sebelah, dapat lima orang nyambati urang pulang. Nah, Amat, Utuh, Ibah. Aku di sana ada. Di sana nang Ibah ini. Yang aku lalakian. Uma jaku, berarti mama kami jaku banyak kawan lakian leh. Maka tahu banget anak Ibah. Kada, ikut aja tu Ibah tu abahku. Itu napa Ibah, Ibah tu bibini, kada aja Ibah tu bibini. Makanya Ibah tu panggilan Ibah. Maka misalnya ada jua Idah panggilannya. Tapi napa Idah? Mana kawan kita? Menipu lah. Kita lagi imbah kawin. Kamar bau harum semerbak. Nang laki bau parfum Casablanca. Nang bini bau parfum Sadap Malam. Indah lah. Oh, indahnya minta ampun. Tarai kaina mun sudah tuha. Masih lah bau parfum lagi. Nang laki bau minyak kapak. Nang bini bau kancur. Nang bini sakit parut. Masih berani berkata, "Baiti jannati, rumahku ialah surgaku." Potai. Amun imbah kawin semerbak harum, sampai bercakap dengan bininya, "Dek, aku tak bisa hidup tanpamu." Bualnya, dunia seakan-akan milik kita berdua. Amun dunia milik dia berdua, kita diandak di mana? Coba kaina sudah bekisot bajalan, laki bau hancing, susubuhan basaung kantut, nang laki meribut bakantut, nang bini bakantut jua, kada dilepas sakit parut. Masih dak wani babisik, "Kak, kak, rumah bagaikan surga." Wanilah, dada harapan. Amun lagi imbah kawin, mesra panggilan. Nang bini manggil laki kaka, yang laki manggil bini ading, uhujungnya yayang. Sakali sudah tuha, masih lah. Dada harapan, jurang kamana lakimu, Cil? Tahu ja nang tuha ni kamanakah? Kada sing bulikan dari subuh tadi. Nang laki jua malihat bini bungkuk, handak ka manangkok ja. Hari itu maka yayang manggil. Nang bini jua malihat laki bapanau, tahu nawai ja kamanakah. Manipu lah. Menipu. Untuk apa kita mengutamakan dunia mengalahkan urusan akhirat? Dunia buat sengsara, Kebanyakan makan daging, naik tensi. Kebanyakan makan hundang galah, kolesterol. Kebanyakan makan kerupuk belinju, asam urat. Kebanyakan makan di rumah urang, urang sarik. Nah. Menipu kalo. Dunia membosankan. Hari-hari makan lauk daging, bosan. Hari-hari makan lauk hayam, bosan. Ya, melupakan akhirat itu penyakit hati yang berbahaya. Yang ketiga, penyakit hati yang berbahaya, wasyuhhu bil fadli, terlalu pamalar dengan kelebihan yang ada. Jadi orang beduit tu bagus dah, tapi pamalar di haragu, gagal kita menjadi orang baik. Syuhhun itu katanya di atas bukhlun. Kalau bakhil tu hagin urang, tapi kalau syuhhun tu hagin surang gin pamalar. Nyakulahakan anak haja mikir, sayang bangat di duit. Handak manukar sayur haja pamalar, padahal hagin surang mamilih nang layu, karena ngintu pang yang murah. Pamalar. Manukar iwak. Iwak itu senangin pasarannya 60.000 sekilo, bahimat manawar. Jar urang kada kawa, Cil ai, 55 haja nah, itu pas-pas sudah kami untung sedikit, 50 lah, jar. Padahal gin surang duit banyak, itu syuhhun namanya. Urang bajual iwak ni ngintuannya. Hiih, amun habis iwaknya. Amun kada habis ikannya tu buruk sapalih, mana ada untungnya. Awak duit banyak, bagus sudah. Makanya nang banyak baduit, bila babilanja makanan, jangan manawar. Amun manukar baju, ayuha manawar. Tapi nukar makanan, jangan manawar. Ini manukar nasi bungkus, nawar jua. Manukar guring pisang, nawar. Berapa sebigi, Cil? 1.000, kawa lah ja manukar 10.000, 11 kimpil. Bungol banar jua. Urang untung sikitannya, awak duit banyak. Kalau duit banyak, kalau hagin saurang, jangan pamalar. Ini manukar hundang nang hundang handak buruk dah. Padahal surang duit banyak. Makanya bila kita ni pamalar dengan diri sendiri, dengan kepentingan agama, gagal kita menjadi orang baik. Tapi kalau kada pamalar, maka kita akan menjadi orang baik. Kenapa? Sebab karena ujar Nabi, "As-sakhiyyu qaribum minallah, qaribum minan nas, qaribum minal jannah, ba'idum minan nar." Orang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, jauh daripada neraka. Ada di zaman Nabi Musa alaihissalam, ada orang laki bini harunuman bapandir, "Cuba pang ja kita ni, Ka, badu'a yu, supaya kita ni jadi urang sugih, nyaman jua bawakaf, nyaman manyumbang, nyaman mambantu urang." Ujar nang laki, "Dada harapan, kita badu'a minta sugih dada harapan." Ujar nang bini, "Napa garang? Kaya pang handak kabul du'a kita, jar sidin, kita ni hari-hari batangkar." Ujar nang bini, "Napa kada batangkar, ikam jua mamulai." "Han, han," jar nang laki, "mulai dah. Memang ikam ni," jar nang laki, "hitungan ular sambur. Kada manyambur laki itu kada aci. Mamai tarus. Kayapa kada ular sambur," jar sidin. "Ikam ni hitungan ular sawa jua. Balingkun tarus," jar sidin. Pamulir banar. Jadi nang saikung ular sawa, saikung ular sambur. Jadi kada akur. Amun kaitu jar nang bini, kaini haja. Kita minta tulung Nabi Musa haja. Kaina Nabi Musa yang badu'a, kita baamin. Ayu cucuk runding. Datangan ka rumah Nabi Musa. "Ya Nabi Allah Musa, kami minta didoakan agar kami ni menjadi urang sugih, nyaman manulung orang, nyaman bawakaf, nyaman manyumbang." Karena baik tujuannya, Nabi Musa mandoaakan. Kada lawas, ujar sidin, 6 bulan haja. 6 bulan haja. Kena mun lawas jadi urang sugih, kena abah ni handak kawin pulang, jar sidin. Han, jar nang bini laki, mulai sudah, mulai sudah. Sakalinya badoa Nabi Musa kepada Allah, Sekalinya dikabul Allah bukan 6 bulan tapi 12 bulan. Hanyar beniat handak menyumbang, ditambahi Allah dah. Rupanya makin royal kita berbuat baik dengan harta, makin royal Allah menambahkan. Beniat haja. Inilah di dalam kitab Bahrul Mazid, innamal a'mal binniyat. Hanya saja amal itu tergantung niat. Bila niat kita baik, 70 pintu pertolongan terbuka. Makanya beniat handak jadi urang dermawan, alhamdulillah. Bukan 6 bulan, tapi 12 bulan. Tahaddus bin nikmah. 3 tahun yang lalu, kami kan ada pondok pesantren kecil. Nang ganal ulun tetap ai maajar di Al-Baqiyatus Shalihat, tempat Ustaz Rahmat nunduk semalam. Jadi ulun ada beulah di Pembangis, karena ulun maajar laki bini. Kemudian anak ulun bulik di Jawa maajar jua di Al-Baqiyatus Shalihat. Minantu ulun sakalas dengan Ustaz Rahmat, maajar jua, jadi empat beranak. Kada nyaman jua kababanyakan, jadi anak ulun masih dua lagi. Jadi ulun ulahakan pesantren di Pembangis. Jadi Aji Susun serumah dengan santri, di belakang santri, di hadapan inya, maras jua serumah. Ulun ulahakan ai nang halus pulang bapisah. Sakalinya handak maulah pulang, maras jua maitih. Ayu ha julun ni ada duit 17 juta, kita pasang pundasi haja. Kaina kami maulahakan tingkat dua hagin santriwati. Padahal baduit kadada, 17 juta haja, habisnya 400 juta. Duit 17, tapi ada niat handak punduk. Alhamdulillah, datang telepon dari Banjarmasin, minta maundang ke Banjarmasin. Ulun pertama kada percaya, kada mungkin lah ulun ka sana undangan. Jadi ulun pancing ai, ulun handak ka sana, tapi tukarkan tiket. Kami betiga beranak. Sakalinya disanggupinya. Wah, julun, berusia lah ka sana, kada ada urangnya, HP-nya kada aktif. Imbah am kami kunyuk sana kunyuk sini. Masa urang segagah saya kaya beburak kesiangan? Apa kata dunia? Julun kaya ini haja, amun bujur maundang, jemput ke Jambi. Sakalinya dijemputnya, tulakan 12 hari. Sangkaan ulun sakali itu haja undangan. Sakalinya bulik pulang diundang lagi. Bulik pulang diundang lagi, setahun sampai lima kali bulik. Maka bila ka Banjar bukan setumat. Nang bulan Rajab ni 26 hari. Itu pun saya disuruh lagi terbang ke Kalimantan Timur. Padahal sudah dari sana, suruh bebulik pulang. Ini pulang disuruh lagi ke Sampit. Akhirnya dapat ulun menyelesaikan punduk putri itu. Selesai. Niat haja handak membangun punduk. Alhamdulillah, ditambahiakan Allah nang kada mungkin. Menurut zahirnya kada mungkin ulun ceramah sana. Di sana tu gudang para wali. Di sana orang-orang alim banyak. Kenapa saya tak ke sana? Tapi ternyata Allah mencarikan rezeki untuk punduk liwat ulun berdakwah ke sana. Akhirnya menelepon pulang dari Medan. Ulun di Medan bilang, "Pak, tinjau kembali kalau tasalah orang." Kada, jar sidin, bujur ai. Dikirimnya videonya, kulihat, bujur. Afgan. Iya ai, jar ini. Jadi kada ulun harung kada lagi. Kaluku yang menelepon ni bukan orang Medan. Kaluku orang parak haja manggawi ulun. Akhirnya kada ulun hirani. Sakalinya minta nomor rekening. Ulun julung ai. Ulun lihat masuk duit 33 juta. Berangkat ke sana semalaman haja. Akhirnya berangkat ulun. Julun sampai ke Medan, bila kadada acara, ulun bulik pulang. Duit rekening dah. Kada diduga sampai ke sana. Akhirnya imbah, sakalinya di Putra pulang. Kesian bangunannya. Baniat pulang membangun tiga tingkat. Undangan pulang ke sana bulan Maulid 30 hari. Sakalinya handak bulik, ditelepon pulang, gubernur nelepon, disuruh ke rumah. Sakalinya disangui tiga kali ke rumah sidin, 150 juta. Imbah hampir 1 M. Baulah pulang wahini 17 kali 15, diundang pulang ke Banjar. 26 hari diundang pulang sampai ke Farid Ruslan, sampai ke sini. Jadi duit nang pian julung ka ulun, nang semalam ulun ceramah, itu hagin membayari samin awan membayari wasi. Maka handak mancor di atas pulang, wasinya aja 80 juta, duitnya hanya 20. Tapi dengan adanya niat, tetap Allah berikan jalan keluarnya. Rupanya bila kita berniat baik, Allah bukakan 70 pintu pertolongan. Ini tahaddus bin nikmah namanya. Sekalinya sugih nang laki bini nih, bahimat, bawakaf manyumbang, bawakaf manyumbang, bawakaf manyumbang. Sudah pas 11 bulan 29 hari. Tinggal sehari lagi sugih. Ujar nang bini, ayu abahnya, ancapi kita, habisakan, sumbang tarus urang. Kapan parlu, sakampungan, julungi tarus semua orang. Sakalinya kada jua miskin. Tarus jadi urang dermawan, talimpua 6 bulan. Jadi satahun 6 bulan. Harunuman laki bini, kanapa lih abahnya jar kita ni sugih maka talimpua? Kada mungkin pulang jar Allah Ta'ala kada ingat. Ini masih ada apa-apa, datangan ai kapada Nabi Musa. Coba pang jar nang laki bini takuni Allah, kanapa nih maka talimpua? Ujar Nabi Musa, aku gin bingung jua miti, kanapa talimpua ngini? Sakali munajat, bagaimana Allah handak maambil? Karena Allah tadahulu berfirman, "La in syakartum la azidannakum." Maka bila kita sudah talanjur baduit, jangan pamalar, Bu ai. Galang kaya kalingkingan ganalnya, nah, kalung kaya ibu tangan, lalu kotak wakaf 5.000 manjulungi, kaya jadi urang sugih. Berusialah umur kada panjang. Kaina laki kawin pulang. Galang pian nang kaya talunjuk bini anum makai. Tulak ka pangantin hahanjilum kurihing-kurihing bungasnya ai. Saurang makan di kuburan ditakuni, dari mana dapat harta? Kau kamanakan harta? Nah, sibuk kita. Kalau bini anum mati, dari mana kau dapat harta? Warisan bini tuha, ujar sidin. Mun kada percaya, jadi takun ha kakak di sebelah tuh. Rupanya manguburakan basasebelahan. Kita gin, Pak ai, nang sudah telanjur sugih, jangan pamalar lagi. Berusialah umur kada panjang, mati lakas, bini kawini urang, rumah ambil urang, mobil ambil urang. Nang sadihnya lagi, yang mengawini, ya supir kita nang hari-hari kada sehari semalam. Mencari supir tu jangan nang bungas pada awak. Ulun menyaksikan seorang mati tukihnya, supir yang mengawini. Di mana? Di film Indosiar. Makanya kita jangan pamalar. Kaina bila kita sugih mati diambil oleh laki anum, kita batuhukan batanggung jawab. Kada ada sangu hagin manyumbang, apa nang kita bawa? Laki anum maka nyaman balintar di rumah. Inya kena bila mati kada dihisab. Kalau dihisab pun ditanya, "Di mana kau dapat harta?" "Mana tahu aku," jar sidin. Itu laki tuha ampun jar sidin, aku umpat numpang dah ai. Lapas hisab tuh. Yang dihisab kita, rumah ganal tu di mana bulih duit? Kau kemanakan? Anak yatim yang telantar, kau hijaakan. Orang janda nang kasusahan, kau hijaakan. Keluargamu, kau hijaakan. Bertanggung jawab kita. Laki anum maka nyaman ke sana ke sini. Nang rokoknya biasa rokok murah, rokok Sampoerna, maka rokok ICI ha pulang. Isai ka isi ka nang mah. Nang bila dipicik, tup ja malatup. Nyamannya inya barokok. Padahal bisa timbakau karena dapat bini janda nang sugih tadi. Nah, makanya kita jangan gagal jadi orang baik. Nang keempat dikit lagi. Penyakit hati yang berbahaya, warriya fil amal. Baamal tu baik sudah, tapi pamir. Bila disanjung urang, ongahnya minta ampun ai. Bila disanjung takurihing sampai ka hintuhut. Bila kada disanjung, garing saminggu. Masya Allah. Bila disanjung tersanjung, itu nanti jadi urang aanjungan. Bila kada disanjung tersinggung, jadi urang parajuan. Kita ni jangan pernah senang hati disanjung, jangan pernah susah hati kada disanjung. Kaya urang kada bakabun, kada pernah senang hati sawit mahal. Kada pernah susah hati sawit murah. Kenapa? Karena inya kada bakabun. Inya kada bakabun, haharunum jua. Sawit murah haharunum, ditakuni urang, "Banyakkah pian bakabun sawit?" "Kadada," jar sidin. "Napa garang maka mangaluh sawit murah?" "Anu," jar, "mun sawit murah, gambungku kada laku." Oh, cocok haja pang mangaluh jua. Yang terakhir, wal i'jab bi ra'yi. Yang membuat kita gagal jadi urang baik karena mengagumi pendapat seorang, asa merasa hibat pada urang, itu gagal jadi urang baik. Sehibat apapun kita ada kurangnya, sekurang apapun urang ada hibatnya. Sekurus-kurus ikan pasti ada dagingnya. Tukar ha ikan nang kurus, mananya ikan bulu hayam, pasti ada dagingnya. Selamak-lamak ikan, pasti ada tulangnya. Kadang ikan nang banyak punya kelebihan daging, tulangnya karas. Nang dagingnya sedikit, tulangnya lamah. Kadang nang banyak kelebihan, hatinya karas. Yang kada banyak kelebihan, hatinya lembut. Disariki urang, inya kada melawan. Napa? Aduh ni. Terlambat datang. Oke, bamamai. Kau ni ngapa lambat terus datang? Kau isuk ya, kalau masih lambat, kupecat kau begawi di sini. Isuk kada wani lambat. Karena inya ikannya kada peduli daging. Tapi kalau inya dagingnya banyak, tokeh terlambat datang, kita ikan kurus mamamai, kita begawinya. Kenapa kau tokeh lambat datang? Kau tokeh ya, kalau besok masih lambat datang, kupecat kau jadi tokeh. Nah, terdahulunya mecat awak. Belum lagi kita mecat inya. Berarti iwak nang daging sedikit, tulangnya lembut. Iwak daging ganal, tulangnya karas. Ikan baung tuh, karas tulangnya, jadi diigut ketulangan. Jadi bila banyak daging ikan, jangan coba-coba digigit, ketulangan. Tapi kalau dagingnya tipis, lawan tulangnya kawa dimakan. Maka sehebat apapun kita, ada kekurangan. Sejelek apapun kita, pasti ada kelebihan. Ada kisah. Ini ada kisah ni, billahi taufik ya lagi. Ada di zaman dulu orang pintar, gelarnya doktor profesor. Rupanya handak mengadakan penelitian menyeberang sungai kaya Jerembah Rumbai tu. Tapi bahari kadada pumpung. Jerembah kadada, pumpung kadada, adanya cuman perahu jungkung. Badua nang mangayuh, profesor duduk di tangah. Di perjalanan sambil bakayuh nang badua sidin mamandir. Profesor betakun, "Ding, ikam sakulah apa?" Jar nang di hadapan, "Ulun kada sakulah lagi, Pa ai." "Tamat napa?" "SMP." "Ai, kenapa kada melanjutkan?" "Duit kadada." "Uma kasian lih, Ding," jar, "nasib ikam. Berarti ikam ni sudah menyia-nyiakan sepertiga hidupmu." Ranai ai. Takuni nang di belakang pulang, "Ikam pang, Ding, tamat apa?" "Aku tamat SD, Pa ai." "Kenapa kada sekolah lagi?" "Duit kadada." "Uma," jar profesor, "ikam ni parah pada nang di hadapan lagi. Berarti ikam ni," jar profesor, "sudah menyia-nyiakan separuh hidupmu." Sakalinya sampai di tengah laut, perahu bucur, karam. Jadi jar nang badua, "Pak Profesor, kami betakun, pian bisalah bakunyung? Bisalah berenang?" "Ma," jar profesor, "mana bisa aku berenang." "Masya Allah," jar nang badua. "Berarti Bapak Profesor ni sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu." Kenapa? Karena kalau kada bisa bakunyung, tinggalam mati. Mun kami masih ada separuh lagi, jar kakanakan, nah, bakunyungan, hidup masih kakanakan. Ternyata sehebat apapun kita ada kurangnya. Sebanyak apapun daging ikan ada tulangnya. Kakanak ini ibarat ikan, ikan kurus, sekurus apapun ada dagingnya. Apa dagingnya? Inya punya kelebihan bisa bakunyung. Yang pintar tinggalam bulan. Maka itu kita kada boleh merasa hebat saurang. Makanya Nabi itu mengajari kepada kita, jangan kita merasa hebat sendiri. Syadidal haya wat tawadu. Nabi itu bersangatan pemalu dan rendah hati. Nah, ini kita bersihkan. Jangan sampai kita punya sifat ujub. Jangan sampai punya sifat riya. Jangan sampai punya sifat pamalar. Jangan sampai mengutamakan dunia mengalahkan akhirat. Jangan sampai pasrah hidup tanpa ilmu. Karena itu adalah penyakit hati yang berbahaya. Ujar sahabat Abdullah Al-Antaki rahimahullah, ada lima macam obatnya supaya jangan kena penyakit hati. Yang ini akan kita lanjutkan pada episode selanjutnya. Nah, ini rahasia, memang rahasia penceramah sengaja ditinggal biar tahu diundang lagi. Nah, saya kira cukup ini yang dapat disampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.